are killing me here. That's it! I cannot work with these amateurs any longer. I am a serious actor. So... Is it allergy season or something? Espèce d'énorme tas de lézard pourpre. Tiens. I am calling my agent? Non, c'est vrai quoi. Arrêtez tout ça, j'en peux plus moi. J'étouffe ici. Sorry, guys.